Okay welcome everybody, מען האלט סימן סמך ו' סעיף בית. So, מ'דארף בעטן דעם אייבערשטען please אז היינט זאל מען זיין קלאר מיט די הלכות, ווייל ס'דא אסאך הלכות היינט, און מ'דארף ארויס האבן קלאר די זאך. יהי רצון זאל זיין מכוון זיין לאמיתו של תורה און זאל זיין קלאר. So, וואס זאל מען רעדן היינט? מיר רעדן אסאך זאכן. וואס איז אויב א מענטש גייט אין בית כסא let's say אינמיטן דאווענען, זאל ער מאכן א, זאל ער מאכן א שיוצא אדער נישט? ער הערט א, ער הערט דונער און בליצן, מאכט ער די ברכה ש, די ברכות שכוחו וגדולתו מלא עולם אינמיטן דאווענען? די אלע מיני שאלות, אדער let's say ס'איז געווען איינער דא, ס'איז נישט ממש די שאלה וועט מען רעדן היינט, אבער בכללית'דיג, געווען איינער וואס האט געהאט זיין stomach האט זיך זיין מאגן האט זיך געדרייט איז ער געקו און איך בין געשטאנען לעבן אים ביים דאווענען אינמיטן זאגט ער ווייזט ער מיך זיין זיין מאגן איז שוין גוט ביז איך האב פארשטאנען וואס ער האט געמיינט ער וויל וויסן צו ער קען לייגן זיין תפילין זיין תפילין זיין מאגן איז שוין יעצט בעסער צו ער קען לייגן קומען לייגן זיין תפילין יעצט אדער אפשר פאר גאל ישראל זאל ער לייגן דאס איז געווען זיין שאלה so ס'איז בעצם, ס'איז sounds like ס'העפ doesn't happen, it happens, אז איך האב נישט געקענט האבן תפילין, מ'דארף האבן א גוף נקי ווען מ'דאווענט, יעצט קומט אן זיין תפילין, אדער ער האט נישט געהאט קיין תפילין, און יעצט קומט ער אינמיטן דאווענען ער וויל עס לייגן תפילין, זיי האבן שוין אמאל געהאט בעפאר ברכי אז ס'קומט אן, יעצט וועט מען שוין זען אינמיטן יוצא, און אפשר אפילו אינמיטן קריאת שמע, צו מ'דארף לייגן תפילין מ'וועט שוין זען. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ב', אם שכח להניח ציצית ותפילין, אויב ער האט נישט געלייגט, און דער און משפיע גייט אויך מסביר זיין הוא הדין, נישט געווען קיין שכח, ער האט נישט געקענט לייגן, לעצט ער האט נישט געהאט קיין תפילין, אדער זיין בויך האט זיך געדרייט נישט געמעגט לייגן, יכול להפסיק בין הפרקים ולהניחם, קען ער מפסיק זיין בין הפרקים, ס'הייסט צווישן די שטיקלעך, let's לאמיר זאגן נאך יוצר המאורות פאר אהבה רבה וויל ער לייגן תפילין, ולהניחם ויברך עליהם מאכט א ברכה דעמאלטס, ויש אומרים שלא יברך עליהם עד אחר התפילה, זאל נישט מאכן א ברכה ביז נאך. שמונה עשרה. והכי נהוג לענין טלית. מ'האט געהאט א שאלה צוויי זאכן, טלית מיט תפילין. זאגט ער מ'פירט זיך אזוי אז מ'מאכט נישט די ברכה נאר ביי די טלית. ס'הייסט איך מאך נאר נישט קיין ברכה, ס'משמע מ'לייגט עס. און אזוי גייט די משפיע מסביר זיין. ס'הייסט תפילין לייג איך מיט א ברכה, און טלית לייג איך אן א ברכה. וואס איז די נפקא מינה פון די צייט? מ'שוין זען. זאגט די משנה ביוסף קטן י ד, אם שכח, או שהיה אנוס שלא היו לו ציצית ותפילין מתחילה, בין הפרקים, אם נזדמן לו באמצע הפרק, דא געשטאנען בין הפרקים, צווישן די שטיקלעך קענסטו אנהייבן, קענסטו זאגן, קענסטו לייגן תפילין, אבער וואס אויב עס איז אינמיטן א שטיקל, איז די דין איז ישהה מלהניחם עד בין הפרקים, כדי שיהיה יכול לברך עליהם, ווארט ביז דו ענדיגסט let's say יוצר המאורות, ווארט ביז דו ענדיגט זיך די שטיקל, ממילא קענסטו מאכן א ברכה והני מילי, אם נזדמן לו באמצע ברכת יוצר אור, או אהבה רבה, אינמיטן די צוויי שטיקלעך, אבל אם נזדמן לו תפילין באמצע קריאת שמע, אויב אויב ס'איז געקומען דיין תפילין אינמיטן קריאת שמע, אינמיטן דו זאגסט ודיברת בם, קומט אן דיין תפילין, זאלסט עס לייגן תיכף. איז יניח תיכף וואס לייגן גלייך כי כל תיבה ותיבה של קריאת שמע מצוה שיהיו עליו תפילין והנחה תהיה בברכה זאלסט לייגן מיט א ברכה. That means אזוי, אונז ווייסן אז איינער לייגט תפילין, איינער ליינט קריאת שמע אן תפילין, די ערשטע כאטש פון די טאג, דאס איז די לכתחילה, אבער ער טוט עס אן קיין תפילין איז כאילו מעיד עדות שקר, זאגסט ליגנט, זאגסט קשרתם לאות על ידך והיו לטוטפות בין עיניך, און דו לייגסט נישט, ביסט א ליגענער, יא זאגסט עדות און דו טוסט עס נישט אן. אדער א מענטש וועט שפעטער זאגן די פרשה פון ציצית און לייגט נישט ציצית, איז דא א זוהר וואס זאגט, די זוהר זאגט, אזוי ברענגט די משנה ברורה פריער אין סימן כ ד, אז אז מען לייגט נישט קיין ציצית ווען מען זאגט די פרשה פון ציצית, איז אויך אזא מין געדאנק, אזוי ביסט מעיד עדות שקר. איז יעצט איז דא א חידוש דא, שטייט דא א ריזיגע חידוש, אזוי לערנען די אחרונים אריין דא אין דעם חידוש, אין די פרי מגדים. אז די פשט איז אז ווען איך זאג עדות שקר איז נישט נאר ווען איך זאג והיו לטוטפות, אז אפילו לאמיר זאגן ער האט שוין געזאגט והיו לטוטפות, און לאמיר זאגן ער האלט שוין דערנאך, אפילו אזוי זאג איך דיך יעצט, עכשיו, לייג תפילין יעצט, מיט א ברכה, ווייל ווייל מ'האט שוין ווייל מ'האט מתקן געווען אז מ'דארף לייגן תפילין, און אויב נישט אזוי ווי עדות שקר איז יעדע ווארט גייט אריין אין די ענין אז אויב דו זאגסט נישט ווייטער, אפילו let's say דו זאגסט נישט די צווייטע חלק נישט נאך די והיו לטוטפות בין עיניך, עסטו אויך זיין אזוי ווי כמעיד עדות שקר, מילא מוזט מען שוין לייגן תפילין. טלית, איז געשטאנען דא אז. מען פירט זיך אזוי אז מען זאגט נישט קיין ברכה ביי טלית, פארוואס איז טלית אנדערש? זאגט ער אזוי, די ציצית פון די אינה חובת גברא, ציצית, צו לייגן ציצית, נישט קיין חוב פאר א מענטש, א מענטש מוז נישט לייגן ציצית, שאם אין לו טלית פטור מציצית. בעצם עיקר הדין איז די דין איז אז אויב איינער האט נישט קיין ציצית יא, איז די דין איז אז ער איז נישט קיין שייגאץ, אויב ער האט נישט קיין טלית פון פיר איז ער פטור. ויכול לקרוא קריאת שמע בלי ציצית, על כן מקרא הפסקה על ידי הברכה, וועגן דעם ווען דו מאכסט א ברכה איז א הפסקה, וועגן דעם לייג עס אן קיין א ברכה, אבל תפילין היא חובת הגוף, וגם בלתי התפילין היא כמעיד עדות שקר בעצמו חס ושלום, שאומר קשרתם ואיננו קושר, ער זאגט קשרתם אויף די תפילין, און ער איז נישט קושר די תפילין, על כן נקטינן כדעה ראשונה, דלא חשבינן להפסק. פארוואס? ווייל ס'איז אזוי וויכטיג צו האבן, ווייל ס'איז א חובה אז דו מוזט עס היינט לייגן, איז מער א חיוב, האט מען דעם מחייב געווען זאלסט אנטון היינט, אבל הלבישה לבדה מותר, אבער ביי טלית, אנטון אליינס איז מותר, וויבאלד ס'איז דיך דאך א שטיקל חיוב אנצוטון, ווייל דו האסט יא יעצט א טלית. און אזוי מ'האט געזאגט אז די זוהר זאגט יא אז אז איינער וואס לייגט נישט קיין טלית איז אזוי ווי מעיד עדות שקר. ולאחר התפילה, ימשמש בציצית, נאכן תפילה זאלסטו געבן אזא ריק אביסל ארום דעם טלית, ויברך מאכט דעמאלטס א ברכה. ימשמש בבית יוסף, אפילו באמצע הפרק מותר הלבישה, ס'איז א מענטש האלט אינמיטן מיטן והיה, קענסטו אנטון דעמאלטס די ציצית, די טלית, לבד מפרק ראשון של קריאת שמע, די ערשטע פרק דאס טאר מען נישט די אינמיטן די פרק. שוין, און עס איז משמע אז ער וויל אזוי אננעמען אז דווקא אפילו בין הפרקים מעג מען נאר אין די ערשטע ואהבת דעמאלטס קען מען נישט אינמיטן. כתב פרי מגדים דהכי נקטינן כהכרעת הרמ"א אזוי נעמט מען אן אזוי ווי די הייליגע רמ"א וואס די רמ"א שרייבט דא אז וואס אז טלית לייגט מען שפעטער מען לייגט טלית יעצט מאכט א ברכה שפעטער והיכא שהוא יושב בית הכנסת ווי ער זיצט אין בית מדרש און מתבייש לישב בלי טלית, ס'הייסט לאמיר זאגן ער דאווענט, יא מ'האלט שוין ביי קריאת שמע, און יעדער הערסט ער ליגט שוין אין דעם טלית דארט און מ'קישט זיך ארום דעם די ציצית, און ער ווי א נאר זיצט דארט אן דעם, אינמיטן קומט אן איינער אה האט א האט א טלית פאר אים, איז לכולי עלמא יכול לברך עליהם בין הפרקים, פארוואס קען ער אפילו מאכן א ברכה בין הפרקים וויבאלד ער האט א בושה אז ער האט עס נישט? בעצם איז אביסל שווער וואס איז פשט אין דעם איז, וואס די פשט אין די גאנצע שיטה דא, אבער ס'זעט מיך אויס ווי די משנה ברורה וויל האלטן אז ווייל ער האט יעצט נאך א טעם אז ער ווערט יעצט אויך פארשעמט איז גענוג שוין צו זאגן אז ער מעג שוין מאכן א ברכה אויך. ס'איז זייער שווער ווייל ווייל בעצם אז דו האסט א טלית און דו מאכסט נישט קיין ברכה ווערסטו שוין פארשעמט? ניין, דו האסט א טלית, דו ווילסט אויסזען אזוי ווי יעדעם איינעם. אזוי ווי איך באמפט אים נישט לאנג צוריק צו עפעס א אלטע בחור, ער האט מסביר געווען ווי שווער ס'איז פאר אים צו גיין אן די טלית, ער קען באשטיין זאגט ער צו חתונה האבן און זיך גלייך גט'ן, ער דארף קענען גיין מיט א טלית, ער פילט זיך מורא'דיג stupid, ער זעט אויס ווי א עלטערע מענטש, האט נישט קיין טלית, האט נישט קיין שטריימל, ער זעט אויס, ס'איז א גרויסע בושה פאר די מענטשן. אבער מ'רעדט דא איינער וואס האט יא און האט עס יא, אבער די געדאנק פון דעם איז אז דו קענסט עס לייגן וואס גייט מיך אן די ברכה, ווער ווייסט צו האסט געמאכט א ברכה? אבער אזוי שטייט דא מ'מאכט א ברכה, ס'זעט אויס דא עפעס אזא מין סברה אז there is so much reason to put it, דעמאלטס געב איך אים שוין די ער זאל קענען מאכן א ברכה. זאגט די הייליגע גמ', זאגט די הייליגע מחבר, לקדש ולקדושה ולברכי מפסיק אפילו באמצע הפסוק. so דא דארף מען שוין צולייגן קאפ. דא אזוי אזוי, מען גייט דא האבן א שאלה ווען מעג איך, אויף וואס מעג איך מפסיק זיין און ווען. פאר קדיש, און מען גייט שוין זען, קדיש מיינט נישט גאנץ קדיש, ס'מיינט נאר די צוויי אדער דריי אמן'ס וואס מען זאגט, that's it. קדושה מיינט אויך נאר, גייט מען שוין זען וואס ס'מיינט קדוש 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 מיט ברוך השם כבוד, דאכט זיך, מ'וועט שוין זען. און לברכי ווען מ'ענטפערט ברכי, די אלע זאכן מעגסטו מפסיק זיין אפילו אמצע הפסוק. וכן למודים קען מען אויך מפסיק זיין, ווייל מודים איז אויך זייער וויכטיג צו זיין אזוי ווי יעדעם איינעם, אבל לא יאמר אלא תיבות מודים און that's it, איך מיין עס גייט שטיין אויכעט מודים אנחנו לך און that's it. okay, שוין. בלבד. וכן ברכי לא יאמר יתברך וישתבח, ס'הייסט דא אפאר, כ'ווייס נישט אויב מ'זעט עס היינט אין די נייע סידורים, most סידורים שטייט עס שוין נאך דאכט זיך נישט, I remember די older סידור די בית תפילה מיין איך, דארט ס'דא ס'דא אדער מ'קען טרעפן, אפשר די בעלזער ווייס איך נישט, שטייט אויפן זייט פון ברכי שטייט יתברך וישתבח יתפאר א גאנצע לאנגע דרשה, ס'איז דא מענטשן וואס האבן געזאגט די גאנצע דרשה וואס שטייט דארט, זאגט ער די גאנצע דרשה טאר מען נישט זאגן ווען מ'האלט אינמיטן. איין זאך, נאך די, נאך די, נאך די סעיף איז אויסגעקומען אז די גרינגסטע וועג איז צו דאווענען צוזאמען מיט די עולם פונקט, און אזוי גייסטו שוין אריין, ווייל דו פאנגסט אן צו צו שלעפן אהין מיט אהער, דאווענסט צו שנעל, דאווענסט צו שטאט, קומסט אן צו שפעט, whichever איז, גייסט אריינגיין אין זייער אסאך, דארפסט דיך זייער אסאך מאל אויך אפשטעלן דא, פאר זאכן וואס מען מוז זאגן, א מענטש מוז זיך אפשטעלן פאר קדיש, די אלע זאכן. ויש אומרים אז אמן שעונה אחר הקל הקדוש ואחר שומע תפילה די צוויי אמן'ס דארף מען אויכעט ענטפערן. פארוואס? ווייל יש לו דין קדושה האט א דין קדושה. ויכול לענות אותם קריאת שמע. וואס די טעם גייט שוין זעהן אין משנה ברורה, די ווארט איז ווייל די צוויי פלעצער ענדיגט זיך א חלק, ס'דא די שמונה עשרה איז צוטיילט אויף דריי, ס'דא די ערשטע דריי ברכות, ס'דא אלע מיטעלסטע ברכות, און נאכדעם די לעצטע דריי. איז די הקל הקדוש ענדיגט זיך די ערשטע דריי, די שומע תפלה ענדיגט זיך די אלע מיטעלסטע ones, וועגן דעם זאגט מען אמן אויף יענע. אבער ער זאגט נישט פון די לעצטע שים שלום הייסט ווערט נישט גערעכנט דא אז מען זאל ענטפערן אמן. וכן איכא לכל מילי זאגט ער דא אזוי לכל הני מילי פוסקים מכל שכן באומר תחנונים ווען מען זאגט תחנונים, וואס מיינט תחנונים? תחנונים מיינט קען זיין כמה תחנונים וואס איז דא, אבער וואס מען גייט דא אויך רעדן איז תחנונים וואס הייסט אלקי די לעצטע שטיקל פון שמונה עשרה יא די יא די לעצטע שטיקל קען שוין כ'מיין דאס איז די דאס גייט זיין אז דאס גייט רופן תחנונים דארט קען מען זיכער ענטפערן אמן. לאמיר זען זאגט משנה ברורה סעיף קטן י"ז לקדש היינו לאמן יהא שמיה רבא עד עולמיא ולא יאמר יתברך. so דאס די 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 חפץ חיים לשיטתו מיין איך אזוי טוען די ליטווישע זיי זאגן יא זיי ענדיגן לעולמי עולמיא זיי ענדיגן ביי עולמי עולמיא אונז זאגן יא יתברך אזוי זאגט די שולחן ערוך הרב ועיין לעיל האט מען שוין געזען ס'דא זאגן א מענטש האט מען שוין געלערנט אז מ'דארף נאכאמאל פשוט חזר'ן די ענין איז very וויכטיג צו remember דאס די ס'דא אסאך שיטות וואס האלטן מ'דארף זאגן ביז די end פון קדיש. עס ווערט שוין געברענגט אין די באר היטב, שערי תשובה, אסאך האלטן שוין אזוי אז מ'דארף אזוי טון. אפילו האט די וואס האלטן אז מ'דארף עס נישט אזוי טון, אזוי let's say רוב וועלט זאגן נישט די גאנצע זאך, אבער מ'דארף געדענקן דאס איז דו מוזט עס אויסהערן פון די בעל תפילה ווייל ס'איז א גרויסע חשבון דארט ווי סאך ווערטער, און דו מוזט כאילו הערן פון די בעל תפילה, צוויי זאכן, קודם כל בעל תפילה דארף זאגן קלאר, און די מענטש דארף דארט זיין, נישט איך האב יעצט נאך אפאר seconds צו חלומ'ען אדער צו טון וואס איך וויל ביז די נעקסטע אמן, ניין מ'דארף מיטהאלטן כאילו מ'זאגט די ווערטער ביז די סוף. שוין. ולא יאמר יתברך ויענה אמן אחר דאמירם בעלמא, אבל אל תתקבל יהא שלמה עושה שלום דאס זאל ער נישט זאגן. און איך האב נישט קדיש דא but איך remember one of them, איך מיין די ויצמח בקנה ויקרב משיחי, דאס שטייט נישט דא און דארט אויך, מען האט שוין געלערנט אמאל וועגן דעם, אבער אויך דארט איז נישט געשטאנען קלאר וועגן דעם צו ס'איז יא אמן וואס מען דארף ענטפערן צו נישט, פשטות זעט אויס אז מ'ברענגט עס נישט דא, ס'איז פשטות נישט. שוין. כי אינו אלא מנהג, so מ'דארף געדענקן מ'ענטפערט נאר צוויי זאכן, מ'ענטפערט נאר אמן יהא שמיה רבא, מיט פון די אמירם לעלמא, ס'הייסט די יהא שמיה רבא די כאילו די סוף פון חצי קדיש, און די איבעריגע חלק הייסט שוין א צווייטע חלק. ולקדושה, וואס טוט מען ביי קדושה? יאמר רק קדוש וברוך השם, יא ברוך השם כבוד. שהיא עיקר קדושה ולא ימלוך, וכל שכן שלא יאמר נקדש אדער נקדישך אזוי ווי אונז זאגן, ושאר דברים שמוסיפין בשבת, וכל זה אפילו בין הפרקים לא יאמר. so אז א מענטש האלט אפילו בין הפרקים אפילו האלט אינצווישן יוצר המאורות whatever ס'איז, זאגט ער עס נישט, אבער א מענטש האלט נאכאמאל אינמיטן קריאת שמע, יא, די first time I learned this was ביי מיר very very big חידוש, יא, מ'האלט אינמיטן קריאת שמע, מען האלט אינמיטן פון פאר וכספת טעות בין עיניך, פאר והיה, בין הפרקים דארט זיכער דארפסטו ענטפערן די צוויי חלקים וואס איז פון נקדישך אדער אמן אדער ברכי אדער מודים אדער די אלע זאכן. שוין. ולברכי איז געשטאנען מען דארף ענטפערן ברכי שעונה ברוך השם המבורך לעולם ועד ובברכת די תורה, דאס הייסט אויב let's say דו זאגסט נאר דו האלטסט אינמיטן קריאת שמע ביסט געקומען שפעט אדער פאר whatever די מהלך פארוואס דו ביסט אין אזא מין מצב, און דו הערסט איינער איז עולה אויף די תורה, איז די דין איז אז דו ענטפערסט אמן אויף יענעם אויף יענע דו ענטפערסט ברוך השם מבורך אויכעט, וגייען אמן על סוף הברכה, און ס'דא שמועסן אויס ס'מיינט ביידע ברכות סיי ברוך אשר נתן און סיי אשר בחר בנו. יש מפקפקים באמן זה, ובין הפרקים יש להקל, בין הפרקים קען מען זיכער מיקל זיין, ס'הייסט אויב ס'איז נישט אינמיטן א פרק, צווישן א שטיקל קענסטו זיכער ענטפערן די אמן אויף די די ברכות וואס יענער זאגט אויפן תורה. מפסיק איז געשטאנען דא י ט אז לברכי איז א מפסיק אפילו אינמיטן א פסוק. דעם פוסק לשאול מפני כבוד בשר ודם, אויב אזוי מ'האט פריער געלערנט אז דו קענסט מפסיק זיין פאר סתם א מענטש, קל וחומר מפני כבוד הקדוש ברוך הוא דו מעגסט מפסיק זיין, מהאי טעמא נראה דאם שמע קול רמים, אה! אז א מענטש האט געהערט א קול רמים, א מענטש הערט דונערן און בליצן, איז יפסיק ויברך, פארוואס? דהוה מצוה עוברת, ס'גייט אריבער, באלד וועסטו שוין נישט קענען זאגן, ויש חולקין ס'דא וואס האלטן אז מ'טאר נישט ענטפערן אויף די זאכן אינמיטן דאווענען, אינמיטן בין הפרקים, און דער שולחן ערוך הרב פסק'נט אז מען זאגט יא די ברכה אינמיטן, ממילא זאל א מענטש לכאורה מאכן די ברכה. וכיוון שעוסק בשבחו של מקום, אין לו לפסוק, זאלסט נישט סטאפן בשביל שבח אחר, ולא דומה לכל הני דהוה דבר שבקדושה, ממילא נישט. גם בחיי אדם משמע דאם שמע באמצע, אין לו לברך עליהם, אויב די פון די פון די חיי אדם איז אויך משמע אז אויב ער האט עס געהערט אינמיטן זאל ער נישט ברך זאל ער נישט מאכן א ברכה, כי אם כששמע אותם בין הפרקים נאר די הערסט בין הפרקים נאר דעמאלס זאלסטו מאכן די ברכה. תיבת מודים, געשטאנען מודים דארף מען אויך זאגן, זאגט ער מודים, דווקא די ווארט מודים, פירוש, מודים אנחנו לך, עס מיינט נישט נאר די ווארט מודים, נאר אויך מודים אנחנו לך, ולא כל המודים דרבנן, דהוה להפסקה גדולה ונראה דהוא הדין בין הפרקים. כ א איז געשטאנען דא אזוי אז מען זאל ענפערען הקל הקדוש, פארוואס הקל הקדוש? משום דהוא סיימה שלושה ברכות הראשונות דאס ענדיגט זיך די ערשטע דריי ברכות ושומע תפלה הוה סיימה אמצעית אבל אבל האמן אחר סיום שים שלום אף דהוא סיים כל השמונה עשרה הסכימו הרבה אחרונים דלא יענו אמן באמצע קריאת שמע. איין מגן אברהם א טעם פארוואס טאקע שים שלום איז טאקע אנדערש, אויב זאגסט דאך נאך יעדע חייל דארף מאכן אן אמן, פארוואס שים שלום איז אנדערש? הני מילי איז געשטאנען דא הני מילי אלע א זאך וואס מען ענדיגט איז כל שכן ביי תחנונים, לכאורה לאו דווקא דהוא הדין לכל אמן, יעדע אמן צריך לפסוק כשאומר תחנונים, ס'הייסט אויב דו האלטסט אינמיטן סוף שמונה עשרה איז any ברכה וואס דו הערסט איינער זאגט, א מענטש זאגט איך ווייס גואל ישראל אדער מלך בהילה בת תשבחות, סטענפארד אמן, אבל אמת דברי רמ א נכונה מאוד, אז דהיינו דהוא מיירי בתחנונים הרגיל לומר בסוף שמונה עשרה, ווייל דעמאלטס ווען מ'זאגט אבער די שטיקל תחנון פון סוף שמונה עשרה כן אלו אמנים דווקא דווקא די אמנים וואס שטייט דא, אבער סתם אמן נישט, אבער אויב מ'האלט מיט אנדערע תחנונים דארף מען זאגן יעדע אמן וואס ס'איז דא. נאך איין שטיקל תחנונים. וואס איז געשטאנען דא אז אינמיטן תחנונים זאל מען נישט ענטפערן, זאל מען ענטפערן אמן, וכל שכן פסוקי דזמרה אז א מענטש האלט מיטן פסוקי דזמרה ענטפערט ער אויף די אלע אמן'ס, לענין מותר לענות אמן בין הפרקים של קריאת שמע ברכותיה, חיי אדם בכלל כ' סעיף ד' כתוב דאינו מותר לענות רק אמן מן הברכה עצמה שסיימו בתחילה, נאר דעם קענסטו נאר ענטפערן מאכן א ברכה נאר אויף אמן וואס איז געענדיגט פריער, אבל פרי מגדים בסימן נ ה. לחיים קדישא קבע אייגע הסכימו די כל אומה מיט לענות בין הפרקים. סא וואס אויב א מענטש האלט יוצר המאורות און ער הערט ווי איינער מענטש א מענטש זאגט בורא פרי העץ זאל ער ענטפערן אמן. אזוי האלט אזוי איז דא א מחלוקת דא און דא איז ער נישט מכריע אונז האבן שוין געזען אבער אז פריער האט די האט די משנה ברורה שוין מכריע געווען אזוי ווי די מקילים אז ער האלט מ'קען ענטפערן אמן אויף every אמן וואס איז דא בין אפילו בורא פרי העץ. וואס איז א מענטש געגאנגען צו בית כסא, הטיל מים, לא יברך עד שיצא רק יטול ידיו לאחר תפילה יברך, נאר נאכן דאווענען זאל ער זאל ער מאכן די ברכה, און דאס איז נוגע a lot, א מענטש גייען אין בית כסא איז דעמאלטס קען מען שוין נישט פרעגן קיין שאלה usually ווייל דו ווייסט שוין נישט וואס צו טון, דו ביסט אינמיטן איך ווייס נישט דו ווייסט נישט וואס צו טון, די דין איז אז מען מאכט נישט די ברכה נאר ביז שפעטער נאר ביז. נאכן נאך שמונה עשרה. די שאלה נאר אייביג איז וואס איז אויב א מענטש איז אינמיטן אינמיטן ימים נוראים און די שמונה עשרה איז א לאנגע זאך און אינמיטן הויכע שמונה עשרה די אלע זאכן צו מען מעג צו מען זאל ווארטן אדער נישט so דארט איז דא שאלות צו מען מעג צו מען זאל אויסרעדן נישט אויסרעדן דארט רעדט מען ארום ווייל דא שאלות דארט צו מען צו א מענטש let's say די עיקר איז ביי קרי ביי I'm sorry נישט ביי דווקא ביי הויכע שמונה עשרה די עיקר שאלה איז ביי תקיעת שופר. לכתחילה שטייט מען זאל נישט אויסרעדן, און די שאלה איז צו ער זאל מאכן צו ער זאל נישט מאכן נאכאמאל א ברכה, ווייל בעצם אזוי א שיעור העלפט ביז די נעקסטע מאל דו גייסט קען מען עס זאגן, that's how it works, that's בערך איז די הלכה. So די שאלה איז נאר אויב די קענען דאס שוין דארפן גיין צוויי מאל, אזא לאנגע דאווענען, אפשר זאלסטו גיין מער ווי איין מאל, ס'דא מענטשן וואס גייען אסאך, האסט א שאלה ווי איז מער זאגט נישט אפילו מען גייט זיבן מאל זאגסט נישט קיין זיבן מאל אשר יצר זאגסט איין מאל, די שאלה איז אפשר זאל מען אויסרעדן און יא זאגן אשר יצר. So וואס האט מען געלערנט? מען לערנט אסאך הלכות, קודם כל אשר יצר זאל מען נישט זאגן נאר נאכן דאווענען נאך נאכן מען האט געלערנט אז אז א מענטש זאל א מענטש תפילין קומט אן תפילין אינמיטן לייגט לייגט ער אפילו נישט אינמיטן שמע און מ'וועט שוין זען ביי גוי ישראל מ'וועט שוין זען שפעטער אפשר איז א צווייטע הלכה אבער אלע אינמיטן אינמיטן קריאת שמע אפשר נאר נישט מיט ואהבת דעמאלטס נישט און נאכדעם אז מען הערט קדושה אדער מען הערט ברכי קדושה מיינט אז מען זאגט די ערשטע מען זאגט קדוש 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 מיט ברוך שם און ביי מודים און ברכי די אלע זאכן מיט אמן יהא שמיה רבא מיט נאך די מורא מעלמא די אלע אמן'ס דארף מען זיך אויפשטעלן אויס מפסיק זיין און זאגן ענטפערן. א גרויסן שכוח thank you so much.